रिजार्भ थांगै फायै लामा गाखोजागै गाखोजागोरा फुंजागै गारिराव सकजाबै जेंनासै बक फुन खायनो बनजासै बिनि कुनो बसागि मालिया बक दमक जायखांगा बक दिननि जोंनि निजरा saya अब हायनि बिसास थायो दिन बारा बिसावसे अब हायनि रुके बुजिता हबता मखायना तामुना दिन बरा अब हायनि तामुके Januari 28 tarik salmariwo serang salni sanjal damsi damani jorawo gabordi hati hai kebal langma hati ni kesar gongram cabagan laharo samung sitra tangne robai takuk manik deporma tom sok sejaknani nangka kok mau semangka tom motornai manik deporma no o samung sitra tangne ro rang seknani hai kebal cakro nugui potreport sikri sokro khlaimani mangkli kasai kya obahnya tinike kumulung sindiket tom motornai ro reli khlaimani khadum nungmani singtei Srinagar thana nai mathang khoro sopai laikya tam kok saka khnawi nedi belaikin wana macingcha je mia serang salni sanja damsini tamani jorawo bijab khaimani sini takuk manik de burma biningkha kami kalachati kami jrenya amchaini ingko bo khaimani rijab gabordi hatini kesar hai kebal lang hatini je kesar gongram kamini je cha bagan je laharo samung sitra tangnai rok bai bini otumalkung sok jajaknani na aboni bisingo tongo buskangni kok lama kasui bono sigiri sokro khlakya rangri seknani bagai rangri mayani bagai o tensiono o tu sokjai rlakya o samung sitra tangnai rok abono tabuk cheri nai thai tabuk oro phelejak Srinagar naimuthang khoro je khumulung je sendige dok tom malkhung jara motornai rok romnai rok jotto malkhung motornai rok phelejak je miani usport nahari yat ek tan suir maklayo bo yat tan suir maklayo bo obo baise busabutnya kolok kotor khlanyani hai kebareng motor obo telangai busabuti rono unukti khlanyani sinanggo doktor engineer khlanyani nei wan subi tongdo jakna chini takuk mani ingko bono obo haike yat tan suir mani bagai belaiken chalia joto lukorokno tabuk na singlajak tinina update o samung sitra tangnai rokno romui de mano sabong khana bo gyan koroi bo maichaya da obo haike malkhung rokno sokjanani nangkha manik deborma sawa jagao english bo saya bangla kok bo saya kok borok se saw ang bai wala iki sabo chini borok nang khana bole chini borok nang khana le tamo bo haing bai kya aja ki drak janai rok dang khana hai ke bo yornai rok hai ke bo samung sitra khlai bo rubber strip kholnai boni rubber strap rok hoknai hai keba buri rom pernai gobangma jagao thanai salkisa sikango bo buri rom per laimani o cha bagano no gobangma gese kiring laijak tabuke tom se sok jago khan a jagao gemiano Srinagar naimuthang khorni thangai o jomarok thangai obono sin khlai brokni thanao borok tui phelakya tinike khumlung syndicate ni joto malkhung motornai rok rally khlai khumlung ni simi yang khumto ya takar jola khlaiye yang gabordi khlaiye oro tini Srinagar naimuthang khoro phaijak gaboni porboti o tabuk tamo bo hai borok kok sano naimuthang khorok abo tabuk na singlajak lokorok engko bono naithai jara o samung sitra khainai rok norok dati no cylinder hai ko oro sak betok phaide norok ni bagai bathi salon duoi norok no naitugoi tikhlain nai rajani ha keplak rei norok biang khari yok nai
tabuk jotono oro joto malku motor nai rok tiklanya ni kok sai tongkha norok biang yok nai dati na norok nukjak phaide omhai samurok ta tangdi hai kanong ni bagi re hai tongo norok jokon te khari tongo hachala khari tongo yogya ke obni next ni update norok nai tongdi tini om sejoro tanyong situng nai tong nai rongno jotono hambai khulungka tini bot thanao phaike norok cái xin nó thằng nó tani bagi phaike phải mà những cái nia sari go có গাড়ি চালাবো রিজার্ভ থাঙ্গে ফিরে পুরো গাড়ি চালাবো যাবে আর থাঙ্গে মাথা কাটা bo jaga saksa jaga thai আবো হংকাই তোমা পারা হাম গঙ্গারাম গানা দা হিম তম আং আসক ছাইমি চিগা reserve ko bo jaga phaimen রিজার্ভ আং টাকা জলা যাব হিম takar jolo jora টাকা জলা খানি আং কাহা টাকাসা প্যাসেঞ্জার মা হাকাই আং গাব গজার থাঙ্কা ফিরে পুরো কাই আং kifil puruta কি ফিরে পুরোটা নগদ কি ফিরে পুরো time rok busur na puru টাইম তো পাঁচটান পরে নাং নাই পাঁচটান পরে mani nono jokon te o lamaro ka sunai mani khorob se rogabo আং পুলা কে কুনিসিনো গবং kunai ngabni pore kuning mani hingke borok kana pula ang him pamani puila tamo hunai nono bathor gra passenger hake ang yak mana khayo kana nang borok nasi kata yak mana khayo ni kan borok thangnai nga hanai ang botha ka biang thangnai ba singka nga alog login se borok kana rang se tudin sana rang kon pore ari tamni rang ni ang bo sakata tamni rang duna riya ang ba ang sabi ok khainai mana mana tema san riya binya gang sakoti klam nu kakai ang apa khap kata sir khobi phai ba din kana ang khata khata ang kana kasa borok tong na bo kasa bul bulang kana kata borok bul kana kana ang tom di sam tom di saujang no kana an gari wa ang khorna humani kasa an khaw kata nung busuk jora thangai abo hor nangmani seimka o kuna krida side kuna krida ya gana o thangita nungka sobai phaipi kata sia lago a jaga o hingkai ang thangkor puila bike ang tam kumbono langma hati ang di bike phaitong a bike ronga ano chuba de hinna thakbai ga hinna mani borok anu nugo ang klai thangon ko tongla bro borok ano nugo ni kija ko humai o tom ngana borok ang hornu hokata logiri kata borok khari samke biang khatham ka abor kija bayi engka sate no kaisa yang saba ganti kaisa lama krediba aing ting kai kaisa pasnel kar phai borok phai kana ang te bango butak butak ni ang to apro kija borok ana hatan simu hoka ko nugo ni tamu khatam ha ka ni driver sing kana engka buribo samang tuna gari wo borok ana sing ka an gari wo horna ka tara phai na le gana ang bom samani borok ano saka kaka aing thai ko tebo sudong mono sing gana gani borok thanar ko kol khaiben hanene bo bini borok kol khaikya gana gani borok kol khaikya kana thana se hinni so borok gai thana hama kai tam kol khaikya ni andol ngobang kol khaikya gai ani nokni borok kol khaikya borok kol khaikya gai borok ana kok sar ka borok kok sawo ma haikai ang apur kai sin sendega to soi kata nung jaga bahai ke sokya ni auto mal khungo mal khungo ang taisa sini dol lok bai taisa phaipi kata busuk time ni pore time le ang na jagliya ada gonta ang abul sama ang hospital chomni bo thangai na gurgu se thanati phaine gandol sawo hisi himgara disum joton red nani ni je jaga gari je nung nuk phaipuro apuro borok jotong kha soksonai ro a soksonai ro to gure borok se kabuma ro nung nuk mani le borok sraida tam bo bahai boys korok da sarai ni boys no khorob se pula ka khorngai nung mana bong yago tam tong sakur nu ba chakur nugo tai tam tong taile ang bo saini emni chrai rok ta na ada boys rok ada answer ani boys okse mane bongi figure nu ka saimi debas mane nono butha ko mo hain bluna abo semano abo gari nu ba na butha masan kala chole अच्छा जे खालां का भाना आं जुता जुतु से एकदम बियां थां साइमालिया बोलो तासे फाइब्रो जानो सब नानो जुगनि जुता हना कारो ना अब अच्छा नों या आनो आं से yang ya bare ni yang pino jes zaga pino ta बुक मालियो से आं आ निस्टनो सां काम के सिनि बाय ग ओ दुकानो छाननि के बुं साका आं बियां बियां हना आं साइमिया ओ गारि सय तंग जावो और हिंदी के और थांगने इबाके न के बनि नि बागे सुतरो खरना अब तो सुत्रो तो अब आंगो साइमिया था nung mal khung motorman busuk bolka आं बिसिं निंखा bisik ningka tam bo bahai ke pale mani norok lun ba de pai ana ma no pension man tong lama ga pension ha te lun na oya no man ta wife suk suka suman ka ang prai 24 ta mo tai busuk tongkho tai tong kha ni prai 18 ta mo tai athor ta moto kunung tabuk tam nai tabu kang
to tamon sanai keri borok tamon sanai ang khungbai solnya mang san bokho habu tung ani Hacha nini sere rak ba bus. an sere khok sana sui ko takle kolo ja habu Selada bari. sala Nini bumo an mung manik te bu kami kami ke singsimani ke joyram senapati para kalasat ni aing tina saja Nong ni PS ke. Israelnya pias jere no Nong ama hakino saya satu bus ro moro khani ni. ani solis Nin ba pun bung se. komol de burma Kong nala. lihat ठीक है sala tak